Also traditionnel maache mer jo hei am Jonge Lycée all Joers eng Schüleraarbechtenausstellung an ofwiesselnd ass dann dës Sektioun déi ausstellt an dat Joer drop ass dann déi aner Klassen. Dëst Joer ass dës Sektioun drun, dat heescht et sinn Aarbechten ausgestallt aus dem Dessin, aus der Grafik, aus dem Design. Et sinn also d'Troisième, Deuxième an d'Première E déi ausstellen. Mee déi Resultater, dat ass nëmmen e klengen Deel vum Äisbierg par rapport zu all där Aarbecht, déi produzéiert ginn ass. Majo, de Vernissage ass ganz gelongen, d'Stëmmung ass gutt a virun allem waren an de Rieden ass ganz vill insistéiert ginn drop, wéi den Inhalt vun de Coursen iwwerhaapt ofleeft, wat dat bréngt. Dat ass och wichteg, well wat un de Maueren hänkt, dat ass schlussendlech nëmmen d'Resultat vun deem, wat an de Coursen an och an der Fräizäit vun de Schüler gemaach gëtt. Ech sinn d'Clara, ech si vun der Troisième E an dat heiten ass d'Bild vum vum Dessin vum Här Schmitz mat dem Thema Lost City an ech hunn eigentlech eng Kierch gemoolt op engem Ofhang wou alles erofgestierzt ass. Am Ufank sollt et eigentlech guer keng Kierch ginn. Dono hunn ech mech awer decidéiert dorauser eppes méi Extraes ze maachen, wéi e Schlass oder en Haus. An well keen eng Kierch hat, hunn ech mech da fir eng Kierch decidéiert. An déi sollt halt futti gemaach gi vun der Natur. An du hunn ech einfach e Bam, dee rauswiisst, deen hunn ech dann dra gemoolt. Moien, ech sinn d'Alicia Miranda vun der Deuxième E an ech hunn hei vum Troisième e Projet iwwer Schleeken ausgestallt, Schleeken am Naturmusée. Et hänke puer Doudekäpp vu mär hei an ech misst 4 Biller molen vun eiser Schoul an ech misst dat mat engem Comic mëschen. Ech hunn Alice in Wonderland gewielt an hunn ech eben e puer Plazen an der Schoul ausgewielt déi ech gezeechent hunn an dann e puer Figuren vun Alice in Wonderland eben agebaut hunn. Ech sinn den Julien, ech sinn op der Première E. Ech hu sou eng Kuckucksauer gemeet am Harry Potter Stil. Ech sinn en riesen Harry Potter Fan, sou riesen Potterhead an ech hat mer geduet ok wa mer scho fräi sinn an eise Projeten, dann bréngen ech halt meng Hobbyen a meng Virléiften mat dran. Eng Unerkennung ze kréien duerch eng Ausstellung, dat ass fir jiddweree wichteg, ob dat elo Schüler sinn oder ausgebildete fäerdeg Künstler, egal. Déi Aktioun sech dem Public ze weisen, datt een der Kritik vum Public sech och aussetzt an esou weider, dat gehéiert einfach derzou grouss ze ginn. Et däerf elo kritiséiert ginn, et kann een och stolz sinn op dat wat ee gemaach huet, hänkt elo do, et kann een och soen, et ass net esou gutt wéi dat wat niewendrun hänkt. Plus, et ass ganz wichteg Vernissage ze maachen fir den Austausch, datt d'Leit sech kenneléieren, matenee schwätzen, datt eventuell och Kommentarer kommen, datt ee bëssen nolauschtert wat d'Leit soen iwwert seng eege Produktiounen. Dat alles ass am Vernissage extrem wichteg, duerfir muss een esou ee maachen. Ech fonnt ëmmer déi cool dann zum Schluss vum Joer dann d'Premièren, dass se hei als Ofschloss enke heihinner kënne kommen an hir Projeten ausgestallt ginn. Ech fannen de Vernissage gutt, well déi 3 Schouljoer vun Première, Deuxième an Troisième stellen hei aus. Da gesäit een och, wéi d'Troisième vläit op Première kéint e Progrès maachen. An et ass och gutt, dass et hei am Gebai ass an dass just d'Saachen aus dësem Lycée sinn, well hei ass et vill méi familiär, wéi wann et elo an der Stad géif ausgestallt gi mat nach aner Lycéeën. An dat fannen ech wierklech déck flott.